amasa in so pi ulenau te hozo se na bon chawin kumtha chibai ka hin bolve Christmas le New Year ho nom ta iman chi diu ka kinemin kumtha hi to hlona dunia kona he thusim ngai ta in ngai pan ki diu a hitan pon tho ta in anapangutin sang ni le som ni le ni sunga in atumu 50k subscriber hingzo ta hi jong lew han kum sang tha sang ni le som ni le thuma he 1 lakh subscriber I target ki do hi je in ha ta a pan inala khom kit chi divin insung mi ti hozo se ngai lu na sang pen in tim na kain nei ve dunia hin tulai ta a mizo sin a het le mizo sin angai sang mama jeng Kylian Mbappe biography in a say ding wai he mihim te hin kho hi akibang pun abang chu gen thei ta in ahung pengin abang chu nom sa ta in mi hau sa ta te in sunga ahung pengin minom sa sumle pai ne lego kiwat lo mi aumin mi gen thei ni se a ni ding ke hol thu a jingson jan son ding nei lo jong dim set ding a he mi vai cha mi gen thei abang chu apina kon athi chan ge a jong gen thei thei ringa aumin abang wang ama ke hambol na zala mi vai cha mi gen thei in ping jong le hausa ta nei lego tampi ne ya thi jong aumin a he a hin la hitabang mihim wang aki khat le jengin zakhat la som kal jong a hi zo pun he tunia jong hi hitabanga cho gen thei ta kona hausa ta hung hi do a mi min thang ta hung hi do mi khat friends mi footballer min thang Kylian Mbappe hin Thusim Chomcha in say ding wa he Kylian Mbappe hin kum som ni le thum a hrin chana hin football pe min thang dang hon abol do zolo thil tampi jong abol do in a he ama kum ki ba pi footballer dang ho chung pe in thil na sata ta abol do in a he Paris Saint-Germain PSG football club a kum thuma dinga contract sign ana bola chun aman anatam le jeng in a he hichi contract sign a bol a akichep na dinga alo zat he 72 million euro kum khat sunga a hin e ho suma sim dinga hile kum si a 590 crore amu ding tin a he hichi a hin signing bonus ki ti khat jong azawen hichi chu 1500 crore rupees a hin chite ni chung chona royalty bonus ki ti khat jong api ki diu a he hichi bonus api diu hi ama sapen kuma hi 575 crore api diu a hin akum ni na a 660 crore api diu akum thum na ting le 740 crore api diu a he hichi a kisai asumu di zo se hi agop khoma a hele agom goma kum thum sunga asumu ding hi 5250 crore hi zo ding a he tu a hin Mbappe net worth a house dan hi 180 million dollar aphatan adei dei akicho a anok dan dana hing thei ding tin a he a hi le hichi gol hang chapang pa hi kum git a hi chana cho bread ti lo ne ding anei lo a hi tileng ita san divem abang chun ta sanin tin abang chun ita san lo mai the hi a hin hichi hi Kylian Mbappe hin Thusim he Kylian Mbappe hi mi gen thei ta a hin aneu lai in again thei je un anu le pan jong jingkal ni hla an jong anani sa zoji hon lo he a hi le ni khat a an ni ve jong ne zo lo pa cho tua hi banga a house jeng thei hi kidang ta kha he hichi ho zo se hi aki hambol na zala alo do le ato do thil a hin Mbappe hin khu hi mi tampi adinga kitil kho na jong a hi di gin char aumin a he Kylian Mbappe hi 20 December 1998 kumin French capital city Paris a anapingin a he apa Wilfred Mbappe hi private institute khat a football coach a hin apin na anu Fejia Lamari kitinu hi former handball player khat anahin hi jongle insunga lonei lo to thakhat tabang lewin sumle pai anal hasamun a he Kylian Mbappe in apin pi su pi pasal ni anein amani jong hi football player mama a hi hlonin a he Mbappe te hin chapang khat jong akiwa un ama puma chu ucha mili a hi vin he insung ha sat gen thei je in ni khat a an khat beibo ani naw jong tampi aumin a he chukeu hilo a ne ding amulal jewa an angol naw jong tampi aumi ti in akisein a he Mbappe hi anewa kon football pe thanu mama khat ahin la ball pe na ding football boot keng ko kisan anei zo jipun hiji chun ball akichep de ting le apa keng ko ahin ki buzin a he hichi jong cho ama dinga alit wal ji in moza si tampi pi abut jin namphu a asu cha ji he
keng ko kisan nei zo lo hi jing zong le Mbappe hi milung lin ta khat a hin hi ji chun anu ko ma heno ven lungneo hi in ni khat le football pe min thang ta khat ka hong hi ding nom ta a ka koi diu a hi tin anu ana hlamun chin hi ji chun neu cha hi a kun football ngai luma ma hi ta thonin lunglut ta le gun chu ta in ahung ki chem to pe in alunglut na chu apa en zong phata in a hin pui hoi to pe in a coaching school a course pan na chon apuin ni se in football ki chemin ana cheji honin a hi Mbappe te ni pa cha hi ni se le a inova kona football ki chim dinga kilometer som lakhat keng lama ana cheji hon a hi ahung ki le lam hon ting zong le keng lam ma a hung ki ji hon a hi Mbappe in football hi a hin khu banga angai lu jing a hi hiji achu high school tilo aban lekha asimbe lo a hi tai Mbappe in arum sungbang dung zo sia football legend Cristiano Ronaldo lim dim se ni nakita in Ronaldo hi ama dinga a idol ahung hi tau pe ne he heti chun phat anei zo se in arum sungjing azong achang se in football stan ho akizil jing in he kum tam ta gun chu ta a ahung ki thim chu zo kum som lali athin ahin athipna abol thein ho chu ahin mudo ta bin hiji chun former French football player le football manager Zinedine Zidane in Real Madrid a ki thim chu beding in anako win a he hicha hin Mbappe ahin khu ahung ki khial pan ta he aji chu hicha hi Cristiano Ronaldo to hung ki mutu ma sapen he hicha chu Ronaldo jong Real Madrid a akichip lai he Cristiano Ronaldo ahin ki mu pia konin Mbappe jong masanga sangin hata in amala ama akitil kho che in athanop na akibe che che zengin he iji chun masanga sangin gunchu ta in ahung ki thiam chu tan he pha chom khat zo in Mbappe te jong Monaco a akichau tawin he a ko na chun Monaco football club a ahung ki chem pan tan he heti chun kum som lagum a he a kon professional football player hidin a Kerala hin pan tan he hechi pha laya chu Mbappe hi world youngest player jong a hin akichip na position a hi le forward a hin kum som lagup a hi in a goal ma sa pen ana khumin Monaco history adinga jong youngest goal scorer ana hi zo win a hi hechi club a akichip sunga chun ama dinga hat trick ma sa pen jong ana mu zo in world youngest player jong ana hin he hechi zo chun club lin ta ta ho akonin ama ho club a ahong zaw a akichip na din team na tampi a hin mutan ahin la ama in PSG club chu ana thleng tan a he 31st August 2017 kumin PSG a contract sign ana bolin heche contract chu 180 million euro ahin India suma 1580 crore rupees vel ahi zowin a he heche chung chonin Vanoya highest teenage player title jong ana mu zowin a he Mbappe jong PSG club adin thei top so in ana pangin match tampi jong goal zone ana mu pi na he 2018 FIFA World Cup semi final match achun Argentina langa goal ni ana khumin French national team te final ana puilu in a he chubanin final match ajong Croatia lama goal khat ana khumin French gam World Cup ana la pi zawin a he echi phat laya chu Mbappe hi kumsom la ko bo hinalaya a he 2022 FIFA World Cup Qatar muna ajong chun final match a Argentina te langa goal thum ana khumin hat-trick ana mu in a he World Cup history adinga final match hat-trick mu ani channa injong apang zo in a he echi hat-trick hi 1966 kumzawa kona final match a hat-trick ki mu masapen a he echi chung chonin FIFA World Cup 2022 adinga goal khum tam pen a hi torhana golden boot jong aniki san in a he football legend Lionel Messi sanga jong 2022 FIFA World Cup a goal anaha khumje a hechi ki pa man cho anaki sana he hechi final match hi goal thum chi anaki khumu wa hin heji acho penalty ana pe wa 4-2 a Argentina in goal zone ana neu he French ten goal lel henlang World Cup la tahi jong leo mi tampi inwang Mbappe angai sangnaw akibe che join he Mbappe hi World Cup a goal tam khumpen ho list la agup chan a apang phai ne he agoma match som la li akichip na a goal som la ni khum join he ahin hi che goal hang chapang pa hi tua hi kum som ni le li bo hinalai he chuti hi le ga ngai tu leo chen World Cup ni le thum ki chip be le record za za a hin break di jong ta sanau min he heta bang khang dong tha ha le thip na nei pa hi aki ham bol na le agun chu na zal a to a hi Vanoya football club lin le min thang ta ta hon am ho club a ki chim dinga a dei ma ma jengu kha cho he
phat khat lai a ni khat a an ni ve jong anane zo lo pa chu tu hin krol lilenga man cheng contract sign abol thei ta na he hi a hi English te proverb min focus, determination and hard work atiu chu gun chu ta a ipan po po le alampi au me ti chu Mbappe akona mu do the he Mbappe in 2018 World Cup a asumu za la akona $5 million ichi chu e ho suma 413 crore rupees vel charity a donate anabolin a he ama banga anagen thei chapang hoding gel na in anei ago jong ichalo in anapi do in a he Kylian Mbappe in asaina ajang kin sumtam pp kalo theitan neilo gen thei ha sa ho hi keisa nga sumle pai poimo zo a hi jeun ka ki thu pi lo a kho e atin he ama banga gen thei ho sumle pai ha sa je a lo thlinalam pi a achi hlunglel diu a dei lo hel he heji chun tu ni chanin jong neilo gen thei te adingin sumle pai a pi do jing na lain he angai zo se in Mbappe hin kho akona e ho jong ha ta a ekitil kho diu hi ikide saw he tuni video adingin hi chan cha eta in video kiting le ki mukit dingin na bon chawen khan tim ve na bon chawen stay safe and stay blessed.